Matijong niphai 9 arni porphai 12 apor pen Deopani ahavar Unity, Victory and Prosperity Rally amei padopon. Lapen mei chengche aphrang KCS abitung atum group song lunponlo lapen rong asar pen chenglok kaprek kaprek atum sitame pinpur alo pajirdun. Lapen CM Dr. Tuliram Ronghang rat angno kaningje ke Hemprek longle tik sang nangne pusi ningjepon. Hemprek longle ako sita development akam klem-o nanglang. RCC bridge, Deopani River, Mohakangtui apar Deopani 4 koti 10 lakhs atangka ningkan isi along scheme dengponlo. Lapen Kengsing pen Jilangso kachelat atovar sitame 14 kilometer March achiklo nanglepo pu thanpon. Kengsing Hanse arong pen Jilangso atovar ke kilometer 4 dolang, labangso atovar si May kevangji aningkan patang lapo pusi lamchak chipiponlo. Lapen ke rong asar atum aphan kachi-um ape lapen spray machine pi pajirpon. Bangso amei along nangchetongdun KAAC CM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok akehai kehaipi Team Karbi Anglong do-an atum nangchetongdunsi mei mesen pen pachunponlo. তেখেতসকলক আমি আন্তৰিকভাৱে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ঐক্য, বিজয়ী, সমৃদ্ধিশালী সমাৱেশলৈ পুনৰবাৰ আপোনালোকক 155. Team Karbi Anglong! Karbi Anglong! Deopani! সকলো ধন্যবাদ। আমাৰ RCC bridge আছে, আপোনালোকে যেনে দেওপানী ৰিভাৰ, দেওপানী ৰিভাৰ, মহাকাংটুই, আপাৰ দেওপানী, সেইটো 4 কোটি 10 লাখৰ স্কিম আজি উদ্বোধন কৰা হৈছে। সেইটো সম্পূৰ্ণ ৰাইজক উপহাৰ দিয়া হৈছে এটা বছৰৰ ভিতৰত। সন্মানীয় ৰাইজসকল, RCC ব্ৰিজত যে আমাৰ বমনিৰৈ আৰু মেইন তেৰণ গাঁও, সেইটো আমাৰ এতিয়া 3 কোটি Constituency along ningkan isi plengdet pen je nelitum Team Karbi Anglong atum aphan nangpahaidun pen hadak prai 200 akror atangka scheme dak klembomlo, abahak ke ketang tang dolo, huki kuti 51 akam an ketang thailo, lapen ke non kuti 200 akam abang ke non klemponbomlang. Lapen mo non pi keklemponji asai angdeng anta pini rat aphan waidak klarsa pen pachinilo. Ya. Sixth Schedule special TET aphuthak ke non prapjin pen nelitum conduct po. Lapen 192 atum hala salary kelongle atum ta salary tame nangpi-anlo Assam government pen. পাব, পাব। দিয়ক, হ'ব দে।